Ayozlu İoan Altın Aazlının liturgiyasının gagauz dilinä çevirmesi hem tiparlanması pek önemli nicä klisä hizmetçilerinä, ölä dä yaşayannara deyni. В основу предлагаемого Bu kiyadın temelinä girdi İoan Altın Aazlının liturgiyası, angısı Kişinöv yeparhiyasında ne zamansa tiparlandıydı. Епархиальной типографии. Liturgiyanın gagauz dilinä çevirmesinnän hem zamandaş kurallara uydurmaklan KAGU, Komrat yeparhiyasının uzmannarı hem bilim aaraştırma merkezin uzmannarı birliktä işledilär. Гагаузский текст был подготовлен на кириллическом. Gagauz tekstleri kiril grafikasında yapıldılar. Onnarı uydurduk zamandaş dil istediklerinä görä. Ориентирован на действующие правила орфографии и пунктуации гагаузского языка. Bitki sıra liturgiya tekstleri gagauz dilinä çevirildiydilär hem tiparlandıydılar 20-nci asirin çeketmesindä. Ne kadar biz çalıştık onu yapmaa, biz genä bitirämedik hem tamannayamadık onu bütün. O üzer için çalışêrız ileri dooru da, ne tamannayamadık, tamannamaa. Но уже insan işidecek çok duaların arasında kendi ana dilindä o sözleri, ne şindiyädän insan yoktur işittii. Da bän sanêrım, ani bu açacek insanın üreklerini, da insan alatlayacek gelmää o paalı duaların arasına, hem dä işitmää kendi ana dilindä gökteki Bobaya getirän bu sözleri. Ayozlu İoan Altın Aazlının liturgiyası gagauz dilindä 150 ekzemplärı verildi Gagauziyanın kliselerinä, taa 50 kiyat verileceklär yabancı devletlerdä bulunan hem gagauz dilindä duaları geçirän pravoslav kliselerinä. Alöna Terzi, Sergey Georgiev, Evgeniy Melnik, GRT Haberlär.